ekor kalasor kitab diya giyé de sóuwa. Sebe ek lombor mazé óilde ekor kalasor Taalimul Islam. Ar Rohingya fonnar entán donor baade certificate ore hásil goijjó, yani sonod ore hásil goijjó. Fuare fuare onore ek kalasor hodún kitab diye. Ere zedún niki dehá zar házir ere, in beggúnore ek kalasor kitab ore diya giyé, ar certificate ore diya giyé. Ar ítarare ze kitabbún diya giyé, kitab hínor nam ki ki? Kitab hínor mazé añárar zatillai, añárar koumollai, bolke añárar dórmor babote añára ki ki cíki faijjum hoódde, kitab hínor mazé ki ki asé hoódde, jinis hínor beggún gorí summary gorí ore ekkán title ore diya giyé, añára title án ki ki hoódde jinis hín fúnnim, tar mani kitabor nam ki ki yían ore zanibolla saiyum añára. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun añáráre ekor kalasor kitab diya giyé de sóuwa. Sebe ek lombor mazé óilde ekor kalasor Taalimul Islam. Dui lombor mazé óilde ekor kalasor science. Tin lombor mazé óilde Islam dórmo. Sair lombor mazé óilde science. Fañs lombor mazé óilde English. Só lombor mazé óilde Rohingya fonnar. Onorare e kitab diye de, onorare hono tiya foisa hono loiye né Koumi Fonnar Boardor torfóttun? No lo, añárar hadiya hísabe diya giyé. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun. Diye onora ítarare ki hoito san? Cúkuriya, añára dase, añára zati óilde Rohingya. Hísabe añára Rohingya Fonnar Koumi Boardor torfóttun añárare e kitabbún hadiya diye de, yíanor mazé añára beca beci cúkuriya gorir. Toi zendilla añára faiyí, endilla añára elóm inore kodor goríbolla añára cesta goijjum. Ar foríbolla cesta goijjum, zetará foijjí de asé, endilla ar hodúnore foráibolla buli ki goijjum, cesta goijjum. Allah beggúnore toufik dan gorouk foráibolla. Rohingya fonnar lekí zane, fori zane, ar zonore forai zanibar layek óiye de hísabe ustad bonni faijje de, ítarare añára certificate di baade ek kelasor kitab ó mana dir. Yar agottún añára adá kelasor kitab, kaidar kitab ó mana dilam. Ek kelasor kitab yá beggúnore ek cáte cáte añára mana dir. Zene niki tará inore foriyore, nizor fonnare aró taza gorí fare, tottaza gorí fare. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun ere zedún niki moloi sáb ókkol dahá zar, ar mastor sáb ókkol dahá zar, un beggúnore certificate táiye fuare fuare ek kelasor kitab ókkolore yó mana diya giyé, ar ek kelasor kitab diye de héçe ki ki kitab hoódde jinis hín añára zetará niki kitab ore faiyé hítarattú fusár goijjum. Huzur, onora hoó kitab faiyó? Sóuwa de. Sóuwa. Kitab hínor nam ki ki ze? Nombor mazé Rohingya fonnar ekor kelasor Rohingya kitab. Accha, yar fore dusra? Ibar Rohingya science or kitab. Iba science, science. Fonnar Boardor torfóttu añáráre ze hadiya táiyore kitab diye de hín óilde, foila cúrur mazé iba óilde hísabor kitab. Macállah, añára beci kúci óiyi. Iba óilde ek kelasor English. Yar baade iba óilde Taalimul Islam. Yar baade iba óilde science or kitab. Iba óilde Rohingya fonnar. Yar baade ar uggwá óilde Islam dórmo. Macállah, añárattú kitab egín faiyore beci kúci laiggé, alhamdulillah. Allah taalaye añárare egín zará diye, ítarar dase hamanir mazé, ítarar dase amolor mazé borkot dan gorouk.